Ko ti kaže taj te laže da si bolji, te ga šmatre. Ko te jebe, ajde pali, nismo više djeca. Brate, bacim crtu ko bijelo, mirišem na uspjeh. Dosta ti je jednom da ostaneš navučen. 30 minuta u efektu, imam 30 kuja samo na četu. Kokaina okolo sa klanovima. Koga briga, kokan igra, skače ti po bitovima. Fucking shit, opet suza pa osmijeh. Pakiram stih, bacam multi kod dvopek. Proklet, znam da sam samo haslam pored moje pice. Tvoje izgleda ko Whoopi Goldberg. Opet serem gluposti, visoko treba mi dvogled da bi vidio tvoje sranje iskreno. Ko bit mašina, ritam primam, da li je to istina? Svakog dana ista slika, san je u mislima. San je u mislima, hej, brate. Synthesis. Ja. Pa kako ne popizdit kad svaki dan je isti? 7 dana tjedno, 24 puci mislim. Kako nam je bilo lijepo dok smo bili klinci. Sada napravit nešto postalo je rizik. Ali evo nas, stižemo u jedan dan. Dižemo od temelja, grad pun pjevara. Gdje si jak dok ne osjetiš strah nemira. Mislim onaj Energa i Defender za petama. Teška jutra, opet si ostao budan. Posao treba gurat, Frankfurt, Maroko, Pula. Nula teža, a sutra puna kuća keša. Tunel Učka, prva ruka kvaliteta. Svjetska kriza, svima fali optimizma. Bankrotirat ćemo kao Island. I Bog diže ruke iz principa. Palipam pruge svaku večer kada chillam. Synthesis. Synthesis. Synthesis.